Whakataleri okay. Konko ia. Okay, saya. Korike u hufanga atu ki he ngahi tal whakatapu ko tope. O ku wha atu pe me heni, whakatapu atu ki he hou e ki e whanua, ka maa ki mo tolo ka u tahi whanua, pe mo e kainga tonga ko tope. O ku ongo atu ki ai, ai polokalama tu whunga whanua alo au, ai au ku o atu i he hoata monite o i wike ko tope. O ku whiawhia ki tai re ki mo tolo, i he hoatani, pe ku whataonga pe ko ongo atu ai polokalamani ki apina, ngole rea tu ki apina, pe mo kata ki o sea te tau proklama, ki a atu ki hataha pe ku aunga tu ki ai, ngai whakamama koe ni o ku o atu he proklama tu funga whanua alo au, whika ua eni ku ma hoko atu ki ai i he ahoni, ko whiawhia ki tai le rei ai palofesa to ke tā se siwa laftani, ke mau taimi ma mo mau iwi ke hoko atu ai tau proklama i he wike kotoa pe, pe a malo le rei i palofesa, pe a ofa pe o ku le rei mea kotoa pepa mi Australiana. Malo tonga, ai tawa ki he aho koe ni pe mo meniti koe ni whawhiwhia mau e whoki pe ku tau whawhitai i he tawa o sia hangahi whainga maari e peheni. Pe ko whamalu atu i he talamalu e whanua lotu mo e ako ka tā ke hoko atu e tau polokalama tu funga whanua. I o malo apito koe ahoni foki koe aho malolo eni o New Zealand o ku whamanatu heni ai mahu inga koe Waitangi Tei ai koe Waitangi Tei o ku whamanatu i ahoni o ku watu e talamonu atu ka tiki motolo kainga tonga kotoa pe o ku ke whanongo mai biha matatahi poko whea whitu i New Zealand o ku ke holiday kai moho whamiri he ahoni
ka ku ke mau taimi ke whanongo mai ke polokalama, happy Waitangi Day e ki ahoni, pia whatawanga pe o ku lele mea kotoa pe he wheitu koina ku mou malolo kei, pia mou hao malo pe. E palofesta koe, kuwike ko o si foki na ta kamatai e ta talanoa ki he konistuto ne, pia ko ta whei ngai ni he ngai polokalama hoko atu koe ni ke ta talanoa lahi ki he konistuto ne, ke mahino ange ai tuunga koe konistuto ne ki he kakai e whanua. Pea ko ahoni te ta alurewa e ta talanoa he ahoni, ko kore atu ke talanoa nge mua ki hono, ki hanga koe hono whakauhinga i ko ia koe hae konistutone e he kau filosefa. Aia koe taimi koe kuna whakauhinga ia e konistutone, ki kataki mua o ki talanoa ki ai he ahoni, pea ta hoko atu ai pe. Malotonga, koe wike ko si foki na ku whenga uia ke o atu ai whakakaukau whakaluku fua. Pea lawe o pe he, koe konistu tone ko hafo i te vito i whakaukau, pe ngahi te vito i whakaukau, o ku toho i mai mea e lao, pea koe lao o ku whaua ke ngahi whakaukau, whamolare, hange koe whaapa, koe tauhiwa, koe whaitotonu, koe whamau totonu, Kako tui ku o si whiunga ia aianga e ku hanga whakauhinga i whakaluku fua pe he, kata hau he ahoni hange koe whawhiloaki ko ke kata ki ko ke o si hanga o whai, ke ta whoki mai ange ki he hanga whakauhinga ai kau filosefa ki he tuku au mai ai konistu tone tohi. Nā ku lawe whoke hui ko si o kuai ai whakaukau whakonistu tone ta e tohi pia moe tohi, ta tau pe moe lao pia moe ta e tohi, hange pe koe mōlare pe koe unganga whawhonua. Ka koe kamata to tonu ia ai whakakaukau whakalao o e konistu tone pia i he whaunga o e pure anga e tonga. Nā e uhinga ia ki he ngahi te whitoi whakaukau o ku tohi. Pea te tā whenga rewa ke tā kamata mi ai. Pea koe whakarea ni koe o kou hanga whamaapo opo ki ai e talanoa ai kau filosefa, kau o atu i whakarea, pea te utoki hanga tō mahani i ke nau toi hanga o hulu. Koe talanoa koe ke konistu tone tohi. O ku whamaapo, kou hanga whamaapo po mai o ku iai ai whakaukau o ku nau taha ki ai. Koe whakaukau o ku konga ua. Aia koe konga uloaki koe o whakaukau, koe konistu tone, o ku hinga ia ko hanga i te whito i whakaukau, ko whau ki hano pure i hawhonua, ke whakasi ai pure whakawao ai kautaki i ngahi whakaukau kou whotu ke konistu tone. Whika ua, o i whakaukau ko niu konga ua, ke lava o malu ai mo ui, mo to tonu, ai kakai whakaluku fua. Ko whakaukau e kou lava ke taha ki ai mea koe konistu tone. Ulo aki, ke tata ofi, pe malui, pe mo whenga ke siofi, ha whakaawao a kau pure whapolitikare pe koha pure anga. Whika ua, ai o whikau aki pe ua pe mo ulo aki. Ke lava o malu e mo ui, mo i totonu, mo ngahi koloa, ai kakai o kunau hanga pure. Aia pa te ta whoki rewa ki e konistu tone koe na e fuafua tohi, koe konistu tone ia na e tohi i karisi. Sai, ta ki tu ai. Tonga, o kui ai mo u whonua na nau whaulao nau tolu o tohi kana e ikai ke uia koe konistu tone. Pago whaambeke ta ki alu ki ai, he kui ai e ngai whonua na ai e nau lao kana ikai ki a nau konistu tone. I e uhinga koe ni whakakariki, ai aku no whakaloma, pe hau ke uesi te. O hanga peo tō mai pe ngā hi whonua pe, i ngā hi whonua motu a ki mua. Koe whonua koe ko Papilone, ko ngā Mesopotamia. Ko Papilone ko Iraki ai ahoni.
Whafua ki he senturi fitu tau e ono nge au tupu ki mua ia kalaisi. Na nauhanga na e tu ko Hammurabi. Ko Hammurabi na pehe na ne hanga kauia I ngai civilization na nauhanga fua whau e lao o tohi. Na ne hanga o tahe maka. Ai u lao, ai apa koe u lao, kei kia ha whakaukau whakonistuan, koe u lao pe, lao o Hammurabi. Pea, koe u lao na pehe. Matui whoki koe tau alu koe ki e whekau e hongo furu, koe u lao pe moia. Nau tā noha wi ko si, nai ai whakaukau whakonistu tone. I tā noha whakalukfua pe ngai u lao. Koe tau whoki atu koe ni, I uhinga, o tenga ke whamatala ai konistu tone, na I kai kia konistu tone I whaka uhinga whaka filosefa ai kau isleri. Ko e nau u lao pe ko whekau e hongo fu. Ka koku lawe ko ke kau isleri e kupehe. Ko Hammurabi ko Mosese. Ko tu ko Mosese na taki e kau. Tohi e Mosese ai Exodus Levitika nomipa Deuteronomy. Tohi e Hammurabi whekau eia e ne kau tama ke nau tāehe maka. Tāehe maka, o kupehe na e motu aange ai tā maka koe ai lao a Hammurabi. Pea toki whai ai pehe na e tā maka, pea moe lao a Mosese pea me mounga sai. Kau hau ke whakaukau mahu I ngau pehe. Koe tu koe toi tapu o kupehe ai whekau hango fula Mosese. Oua, teke tono. Oua shall not teke kaiha. Oua teke whakapo. Oku oua, oku tapu. Weta whau koe ki a Hammurabi I Babylone. Peko Iraki o e aho ko ia. O behea. Ka pau teke kaiha e tamate iko. Na lahi e ngahi tautea ia ko ia. Madu e kutano au ko siko e lao. O fotu e foi whakaukau whakamolare pe iai mono tautea, whamau I pia tautea ka pau kalai. Koe kouti koe a Hammurabi o pehe. If ka pau teke kai haa, e tamate iko. Ne lahe ngahi tautea ko ia ko tamate. Ke hea pe moe ni ihi o e lao e whikau hongo fulu neongo nei ai pe moe tamate ai ko tolo maka I ke mate. Ka koe mea koe Hammurabi na me ke oua o ka pau te ke ha te whapo e tamate iko. O ka pau te ke kai haa I ho ka ngāpi e tamate iko. Sai. Koe ngo kupu I lao o ua koe ni e tonga na I kai kia hana konistu tone I he whaka uhinga e kau filosefa hange ko kulawe nai. Te tato e alu atu ai ki hato e civilizing ka pau te tau ki siaina. Ka pau te tau ki Iran po Persia o kunau me whoringa ta tau na ea ngahi lao. Pako ta hau koe ke ka ta whoki mai ki karisi. Ko ta whoki mai ki karisi na ia e lao ia ki mua kana I kai ke uia koe konistu tone. Na uia koe Draco's Code of Law. Koe whakahingoa koe Draco. Koe toka taha peko Draco na nehanga. Ka meina tūla ta tau ia mai tau tala noa lao ko ia I Babylone pea mo isleri. Ai ko tarako loa ia, ka pau te ke kono uho ia ona. Ka pau te ke totongi ho mo uaki ho eiki, peko ho lote. A te ke e whamauire wa koe pe e malawa ke hoko, mafuri koe hoko koe pōpula, koe slave. E ke ngā ue pōpula rewa koe ia, ki ho eiki, peko ho no pere, peko ho lote. Ko uho ia koe o tarako loa, ka koe kutala noa, koe Hammurabi koe tarako koe Moses ngahi lao ko toapi. Sai. Huma tarako loa ia rewa meana e tupu mai koe fuafua hau e whakaukau whakonistu tone I kariki, matu koe tarako loa I kariki. I karisi. Huma rewa ai whakaukau e konistu tone na ulaki makatu unga ia, he foi ai whonua koe ke whakae laine o tau pe ko hai e tui.
Ko whiri a koe o tui o a ko iana e pau ke tau. Tau I he laine koe maalohi tui nau tō. Ko whiri e tui na e pau ke tau. Pena e pehe katoa u whonua au ki Britania. A ka tau tō. Sai. Ko ne fo I koe ai whonua I he tau tau ke whiri. Pena maore vai e whakakau ke whau ai ki konistu tōne. Aia o makatuunga re vai whakakau hei kai toi whiri e tui. Isa, tataki. Na kamata koe ki moana kai kia konistu tōne. Ki toi ki whafoke tānoa. Pa koe tupunga koe whakahawao koe e hatui I karisipe. Pena whakakau rewa ke whao e konistu tōne ke whiri a ke tui. Pena whao rewa konistu tōne o whiri e tui. Ka koe I he whaunga koe ia e tonga nanau ke I taupe. Tau I he laine koe ke mālohi kai haupe koe tamatu I fōo o whenga ke mui ke konistu tōne. Pa kai reo ke toi whai te riha hapure pe hatu I ta. Nanau whau mai rewa ai I hono ngau ea ke whakaukau konistu tōne o nau whakaukau rewa ke whiunga he kufurahe taupe ko hai e tui ke hono whiri e tui. Ka reo ke nau toi ai hatu I karisi. Pafofuani ke me klaim tatau mai pe me kau hamurapi koe me konga mo sese mo. Nau whakakaukau rewa. Hanga pe konistu tōne o ai pe ai kau hou eiki. Pure pe ai kau hou eiki o mga tuunga he konistu tōne. Hu mai ai fo I taimi koe no tarako. Nau whiri mai rewa tarako ke hao whotu ai lao koe. Ia nau toki hao ai pe o tataki mai e whakaukau konistu tōne ai lao a tarako. Te alaka e tangata tufunga whonua e tā ko Solon. Toi hanga ia whakalelei o hao pe hao ai ke tangata ko Clisthenes, ko kau tufunga whonua po ko kau makola suke si a karisi. O nau whenga pe ke talanoa ai konistu tōne ke ne hanga huru ai lao mono whakarere whonua. Kai makatuunga he o whakaukau lalahi e ua ko ia. Ulo aki, ke whakasisi ai pure whakalao a kautaki ua ke malui ai kakai moe nau mo ui, moe nau tawataina, moe nau ngai totoro. A tau whanonga mai rewa. Tau whanonga mai koe ki he whavovua ke senturi wha ke tolu, tangata koe ko filosofa koe ko Aristotle. E te urawe ke te uto mai pe whakaukau a Aristotle, pea pehe kia palato koe ne whai ako. Ka teu ki ulaki lawe ka Aristotle, he nane hanga o whaka uhinga o whaka matalai o tifai, ai mea koe koe konistu tōni. Maaria abito e whai whamatala Aristotle. Ta koe umea koe na e mui kia mamani ke ute whakaukau, ne pehe. Koe ha ai konistu tōni, ne pehe rewa Aristotle. Koe konistu tōni, ko hano whoko tuu, ai ngahi o fisi, pia moe ngahi kupu ke nauhanga whakalere hawhonua. Kono whotu ai ofisi, a ngahi ofisi, pe koe ngahi whatongia no wharea taha, pia moe ngahi kupu, pe koe ngahi institutions hono ui whapaparangi, ke nauhanga whakalere hawhonua e tonga o whakatatau ki he uhinga motua o konistu tōne ulo aki, tata ofi, pia whenga ke mapurei, ke oa na whahawa kautaki whikaua, ke whenga oku whapapau oku I kai ke whapopulai mo hawhua ngahi ko via mo ha a honau kakai. Ka, I he sio whakakarisi, ka koe kakai ko ia oku uhinga pia ke he tangata oku citizen. He koe kuonga ko ia na I kai ke lau oku citizen kakata kakai whewhine, pia koe kau muri me kau popula na I kai ke nau citizen. Koe ka matea ke hu mai ki mamani e whakakau mahu inga ki he konistu tōne, pia moe lao, moe te mokalati, koe whakakau koe o citizen. He koe fo I tūtu uni koe me whamatala koe Aristotelo, moe tūka karisi. Koe citizen koe tangata pe. Tamai moe whae karisi, pe tamai karisi. I kai ke kau ai muri, I kai ke kau e kakai whewhine, pia koe natula e nau te mokalati. Aia koe tau wakai koe ki aina lahi apito ai ngahi mea nai whakakonga, ai ka koe anga ia ai kakato ai whakaukau koe ia ke mea ko konistu tōne. Pea koe uhinga Aristotelo, peme taha noa rewa ki he whakaukau koe ni e taha. Ai wahe o e mawhai, wheta ofi aki koe o separation of powers na tata noa ke.
ne ostala noa ke Aristotelo, ke kauia i he foi erito ia o me a koe konistu tone, ke nau tu maa vahe, ai umawhai koe ni oa te nau nofa, ia foi sino peta. Pea koe kamata mai koe ia, kamata mai ia e Soloni i he tu au tarako, kamata mai ia e Clesphinias, kamata mai he tangata whakaosia, tufunga whanua ia makola sukas i he kuonga, o so la te si, ai koe whai a koe a palato pe Aristotelo, ko Pericles. Koe kau tangata ia na nauhanga, koe kau makola sukus, kau tufunga whanua, kau statesmen na nauhanga whakawae mai, ai whakaukau, ke toi maawange, ai whakaukau whakatemokalati, whakaukau ke lao, whakaukau ke whakaukau e konistutoni. Kau ki lawe ka palato ke whai ako koe Aristotelo. Pehe palato. Koe mea kotoa pe, koe pure anga, koe taki, koe ha, o kukonga ua. O kuiai ai takia o kunofoia he maamani hao. O kuiai e pure anga ia no foi maamani hao. Ta koe rea mo e takia i he maamani koe ni, mo e pure anga ia he maamani koe ni. Aia koe uhinga taha ene tala noa e tonga, pe aku kau moia i he whakakaukau o e whau e konistuto ne mo e te mokalati. Koe ne uhinga, o kuiai ngā he te whito i whakaukau, nengo lahe o no whanga. O kuiai ngā he te whito i whakaukau le leihe, tau whakatahata koe whaitotonu, koe totonu, koe tau ataina. Koe ngahi whakaukau ea koe he i kaipe ke tau lawa tau tolu hataini o mau. Koe hinga he kunau i he mamani hao anau. Koe mea bea tau lawe ai ko hona wanga koe i mamani i he mamani tai hao. Pe koe immortal koe mortal mamani auha, mamani tai auha. Aia koe whakakaukau re wa ia koe konistuto ne ia. Ke whakaukau a palato, pa kou mahu inga ia, ai he kou whihanga o whakakau mai, kou whakakau mai koe ni. Kono uhinga he kupehe a natula ko e konistuto ne. Neongo o kuea ingo uhinga lalahe ua koe ko oslavike. E tonga, koe konistuto ne ia, o hange ia koe tu ai whakakaukau i he mamani a palato, koe well of fall. Ai ko uhinga e tonga. Koe mea koe konistuto ne, o ku ikaibe ke tau lawa e tau tolu ia o alaki ai. Koe whakarea koe ni o uhinga pe. Koe tau konistuto ne whakatape ki tonga, tau konistuto ne koe konga tolu. O kai ke hataimia te tau lawa o alaki ai. Ka koe ute fito i whakakaukau koe konistuto ne, o koe ke tau lawa tau tolu puke. Ko mea koe tau lawa o alaki ai koe me whakahoko mai koe e he lao. Aia te whakarea i he whainga whakaukau whakapalato. Koe konistuto ne, koe fo i mea ia kutu ia he mamani hawa. Ko isi uke he ia ka pau te tau toke hanga o liliu pe tānaki pe whakatontonu. Ka koe ne tū koe konistuto ne o pehe. O koe ki tau whai ake tau tō hanga au e konistuto ne. Ikai. Ko mea koe tau hanga ngā ue i koe i he fo i mamani hawa e konistuto ne koe lao. Pea moe mō la rehe koe ngō mea e koe tau wheo hi whakaaha ngō ia e aha kotoa te. Aia i he uhinga pehe e tonga, o ku malawa ai ke tau whai hala i he lao moe mō la rehe koe mea ia o tau ngāo e akwha aho kai tu hawa pe konistuto ne. Ta koe mea pe o ku whai i he natula koe o e tala noa konistuto ne, koe tau whakasio ke fo i mamani hawa, koe ha e ne whekau o mai ke tau whakatonu tonu kia. Pea ku pehea whakaukau o konistuto. Kai whakatonu tonu kia, whakatonu tonu pe ke konistuto ne, ke oa tene ai kau pure ke nau whakawao, nau pure whakawao, mo whakatiki tato. Pea oa e tā moloki. Ai fie mao, ai kakai, mo nau mo ui. Koe rewa fo i lau maaria kau tangata filosofa koe nika o hanga peo o mu whataha ki nau tō ko Charles Montesquieu, ai kona ne tohe wahe mawhaina tata no ke separation of powers, ko Jean Jacques Rousseau, o ngō whalanselo ua ia, ko Thomas Hobbes,
ko John Locke, ko kau filosofa katoa ko whangatamai, ko ngai tamai a koe ai ko nistuto ne mo te mokalati o no poni. Ko mea ko nau taha mai ki ai. Taha mai pe e tonga, e nau ngai whakarea, i ngai whakarea ke. Ko nistuto ne ko hono erito, ko hono mafu te fua, ke oua pe e pure whakao hataki. O tatau pe koe pure anga tui, whatemokalati, pure anga repapirika, presidenti whatemokalati. Pea, oua pe, e tā moloki noa ia, ai mo ui, tau ataina, mo to tonu ke koloa. Ai kakai. Te whanga o omi ki Amerika, ko uho ene ko nistuto ne tala noa ko nistuto ne. Pehe filosofa ko John Locke. Ko e mea mahu i ngā, i he tau tala noa ki he whaunga pure wha politikare. Ki he ko nistuto ne ke ne hulu e lao mo nofo a whunua mo mōlari. Ulo ki ke malu, ai mo ui ai kakai. Ua ke malu e nau tau ataina. Tolu ke malu e nau koloa. Life, liberty, property. Pena e whaorewa ai ko nistutone e ngahi laa ko English Bureau of Right ngahi totonu o ngahi lao i Inlani. Pea moe hafua e ulao ko ia, ihe makatu unga ko ia. Pea hanga rewa Thomas Jefferson na ne hanga tohi e ko nistutone mo kautama ko ia Amerika. Pane pehe rewa e ia. Ko mea mahu inga i he koni sūtone, i he whakakaukau koe na utanoa kai wiko o sītonga. I he whakakaukau koni sūtone Amerika i hono tufunga i he kau tufunga whanua koe ni. Te vito ka Thomas Jefferson. Nane pehe, mui ka John Locke i he whakakaukau e koni sūtone. Sai. Life ko Amerika i nau koni sūtone. Liberty, mo ui, tau ataina. Pea tō orewa ea fo i tōlu. E fo i whika tōlu kwa John Locke koe property, kane ai ea whika tōlu me ke nisu tōne Amerikao me pehe. Ko o kumi ke mao e ngahi whainga maarie, ngahi opportunities, ngahi whainga maarie o e whonua ke fie ai. Kumi ki he happiness i he ngahi whainga maarie o e whonua. Ai ko ne whika tōlu ia. Aia koe fo i tōlu ko ia John Locke, ta tau pia mo Charles Montague, pia pehe foki kia Thomas Jefferson e tonga. Koe taimi kou tau hanga o toka ngai ai mo ui ai kakai ai nau life. Taimi kou tau toka ngai e nau tau ataina. Taimi kou tau toka ngai e nau koroa, pe koe nau wheinga ki he nangahi whainga maarie o e whonua. O ku hanga e he tau whakotu ai ngai whakaukau ke ai tolu. Mau ka hatoa ia ki tau tolu tonga he tau konistuto ne. Te uto glaveke. Koe tani kou tau whakotu ai umea ko ia. Te tau hanga rewa e he konistuto ne moe lao o tata ofi ai ha. Ai whakaawao ai kautaki. Ke ewa te nau tāpalasia mo ui e kakai. O te nau tāpalasia nau tau ataina. Oua te nau tāpalasia e nau koloa. Pe koe ngahi whainga maarie, ngahi opportunities ke mawai a e nau whiawhia. Koe happiness koe whakaukau koe a Thomas Jefferson, koe property. Ka oku nau o mai o taha he fo mea ko ia. Oku uhinga ko nistuto ne i he lau maarie, whakawesi te mo, lau maarie whakakariki mo, lau maarie whakatemokarati. Ke oua e whai hapure whaua. Neongo tonga koe tau moui e whahinga tangatana o slave ki ai. O kuna whakanatula pēa ke whakatutu niu e mawhai. O si I loia. Koe tau ai koe a pure ngā whakatemokarati hange ko Amerika. O ku kei whakatutu ngā pēa mawhai ia. Ka, at least, kai kehe o kuiai e mea ke ne hanga o ai e kau tamai oro ngā ke oua te nau pure whakawao o tā palasia mo ngāhi kovino ai e kakai. O kuiai ai mea fua ke ne fua o lunga, pea fua o lunga I e ne whakawhikau aki mo lala. Pea koe mea ea koe ne whaitonga e tau whahau. Kai ke toi ke. Kai ke toi ke ai fuo
whaunga, erito, mo tama i mata o i whakakaukau koe i hono whau. Ai koe na o salawe ki ai tonga ki mua mo wikoos. Toki kehe whakaiki iki, te ta toki alo atu ki ai taimi te ta sio ai ke konga e tau konistu tone. Ka koe erito, ke toke toi, fu, mo i whaunga, tatau. Tatau iha, tatau iha e ongo uhinga o konistu tone. Malu e kautama i o ngake ua whawao, malu i me kautama i lalo, ki he nau ngahi to tonu. Ai kone whakahu e tau whahau, ke tau huke ake pe tau konistu tone ko ngā ua ki. Malu e ngahi to tonu, koe lao ki ngahi to tonu. Bill of Rights. Nau lawe ke. E tonga, koe u mea mahu inga ia koe ke tau nofo ai. O te tau nofo he whakaiki iki, e te tau palo pare ma ia. Ko tau alo koe ke tau sio ka whainga mea koe mea mahu inga e ua. E to e ua mo ngahi konga aku ne whao e ua koe. Koe fuo mo e uho. Na koe fuo mo e uho o koe ai mea koe erito, o koe mea koe uketo i whakaukau, mea koe ai mea koe whaunga. Ka pau te tau, oku palo parema mo uia tangata e taimi oku whengai ke nofo e whakaiki iki. Kai ke ne siofi ai fuo. He koe whakaiki iki ia e nofo maupe ia heke he, e whe paki maupe whakaiki iki, e ia e alu hake mo alu hifo he whakaiki iki, me he kuonga ki he kuonga, me he tangata ki he tangata. Ka pau te tau sio ki he fuo, pa tau sio ki hono erito, pa tau sio hono whaunga, pa tau sio ke uketo i whakaukau, pia e lele iange e tau whahoko whatongia, pia e toi māmangi e tau whakaukau. He koe whakarea pihe. Tau sio he mea koe ni. Koe fuo ko e tau konistu tone. Koe hae fuo. Koe na utala noa ki ai ongo uhinga e ua konistu tone. Koe fuo ko e tau konistu tone, o kuta tau pembo e fuo e konistu tone a Amerika, ta tau pembo e fuo a Piritania nengo kai ke tohe. Ta tau pembo e fuo e konistu tone a Falanse. Koe hae uhinga. Koe uhinga he kutata ofi ke ua whakawaa o lunga, ke tukuangi ke nau whaiteriha. Pea, puke, ai to tonu mo ngā himea ko toa pewhika waku me kautama o punau pure. Pea, oku ikai ke nofo pe whakaukau tonga i e pehe. Pure mo pure ia. Kaki ta mo subjects i e whakarea. King and subjects. Oku ikai te nofo ai whakaukau ia he taimu talanoa konistu tone. Ka aku whewhe, oku pehe. Tui mo ene kau citizens. He koe citizens, koe fo ilea to tonuia ki he kakaio e whonua i he malu e konistu tone. Oku ikai koe subjects. Koe subject i he lea whapapalangi, oku hinga ia koe mea ngāwe ai tu i ai kakai. Ka koe konistu tone, hangi koe tau konistu tone. Oku tu wai mo whakakaukau, koe tui mo citizen. He koe citizen i koe pehe koe tui mo subject i he whapapalangi, oku makehe tu i e pe makehe subject. Ko subject ia talangofua ia mo whaifatongia ke tu i pa whaifatongia hewa tu i mei o lunga. Ka kui kai ko subject ai tu i. Pure mo pure ia, ko ka pure ia. Ko whakaukau koe konistu tone o citizen. Ko taki mo tu i, ko citizen ia. Ko toanga kakai ko kau citizens. They are two different phenomena of the same thing. Ko ni head and tail of the same coin, he koe ha. O whakatau si sene tu i, ta so si sene tu i me kakai. O kai kena toi keke, iha, he malu e konistu tone. Pea koe tau konistu tone, o ta tau pe whakaukau koe amo, whakaukau koe a Piritania, mo ngahi pure anga koe no ke malu he tu i hange ko Asterian, mo kanata, mo motori nusia. Iha, o kuia e tu i. Ka koe tu i koe ia, ta tau pe a Queen Elizabeth mo tupo uono. O kui kai ke nau whai te riha nau tō uria he tau mo ui tonga. O ku tapu. He koe ha. He kua stuhui mahe konistu tone. He kai ke hae tu i o tāmate inoa ia pe mo. Mo toi whaulao ia, mo toi whamau ia, mo toi whai ia umea koe. O stau fie he konistu tone. O ku limited. Koe wharea ke Charles Montague. Pia mo Jack Rousseau. O koe konistu tone. Its aim is to limit the power of the government.
Kono tau mo a ke ne hanga whakangata ngata ai mawhai o pure anga keha ke oua tēnā o hewa ki tua o whakawa. E ko tui e tonga koe ki hulu whakaluku fua ia ke he tuku au mai whakaukau e ko nistu tone i e historia o au mai o lawe ki tonga. Pa ko tui koe fwoi mea mahu inga ia koe ke tau nofo ai hange ko tau tolu i tonga. Koe tau nofo he whakaukau, koe tau sio mau pepe o ku nofo mao e tu i he mea koe ko tala mai he ko nistu tone. Tamai ko nistu tone o ku pure tu i koe au ne o ku ne mao ka atoa e whonua mo i kere kere mo i haa moa. Ka koe whai whakarea koe au o ku toi tala mai pe. Ka o ku iai e tau atahaina ai ho e ki pe mo kakai ke nau ngā oe ake e au nau kere kere. Te tau sio whiriwa pe ku hao e tu i o whaoa noa ia ha kere kere. Ko taimi pe ko ne whaia ngā oe koe o mau mai ko nistu tone, pauro ke tau rea, pauro ke tau aunga, pauro ke tau tohitangi, he koe ha. He o ku ova mai hono mawhai o ikai ke limited, ke whakangata ngata koe uhinga ia ko nistu tone. O ku tapu ke tu i ke whai te riha, i he whonua. Ka e whai ene anga whai mo ne tō o ngā, o whakatatau pe ki he mea o kuos o mai ko nistu tone. Paka paurewa e tō ki tu ai, te tau ui rewa ki a Charles Monster King mo Thomas Hobbes. John Locke, moru se au. Koe ni ku hopo e tu i ki tu. Koe ni ku hopo e pare mea ki tu. Koe ni ku hopo e ho e ki tu. Ko hame upe hea e tau mea. Tako hea rewa ai whekau o mai e tonga. I maumale ko ni sūtone mai la au tala mai rewa. Moulea. Ke tau tolu. Ke citizen. He kunau citizen, o tau citizen. O koe ke nau toi mao na toha tu unga o maarunga ange a tau tolu. Tu i ho e ki pare mea kabineti nau citizen. O tau i here wau e taha ngā ue ko nistu tone. Sai ka paurewa te nau whai hala me ko nistu tone mo lao. Ko hono whai to o kala mai he lao me ko nistu tone ki hengo whakakaukau e ue ko nistu tone. Oua. Oua te mo pehe he kutala mai ko nistu tone ke gai mea ke mo ngata. Pe ue te mo ai pehe e mau mo ui mo e mau tawata i nā mo e mau koloa. Sai, ko hea no whai to tau tohi tangi. Tau tala no he mitia. Tau rea ka nau to. He kunau i ai, ko ki tau tōna. O ki kai kia hatu ia koe tu i toko ta. O ki kai kia hau e ikia koe nō pere toko ta. O ku hinga e tu i ma nō pere koe kakai. O ku hinga e ne pare mia koe whakataha toko ni. O ku hinga e nau pare mia mo whakataha toko ni koe whare area. O ku hinga e whare area koe whonua. O ku nau, o kai ko hanau kau taha business e pure anga. Nau lawe ke ai e polo kalama ki tōna. O ku i kai koe pure anga mo e whonua ko hakau taha business ai tu i. Pe koe kau no pere, pe koe pare mia. Ikai. Koe whonua, mo pure anga, koe kau ta haia a ki tau tolu e kakai, o ku tau oange, i e whengawe aku mo nau tolu, i e ngahi tutu une ko ni sūtone, ke nau i ai. Koe nau wahe, o koe ke nau wahe, meiha profiti ai, mea koe kau taha pure anga. Ikai. O ku nau wahe. Mia ki tau tolu. Pea koe mea tala mai e haa e tō. O kuna umbahe me tau tuko hau, o kuma uia mea. Tala mai ko ni sūtone. Ko pau ke tau hanga he kakai, o whakapahe ki nau tō. Whatatau ke ngai tō tonu e tō lua te tālu ki ai. Tau ngā au e tau ataina, ka aku awe e tau tuko hau keha, ke whakarere aki ai whonu. Ko ni sūtone. Ko ngahi mea ka ato kau tala mai e ko ni sūtone. O koe koe tau tānang tuku hau ia ko ai noa ia pe koe toki ai he whare area pe koe toki kai. Ka mahi ko ni sūtone fo mea koe. Koe. Ka te whakafo ke ato. Ma apito e palawhesa ko tui koe hulu hulu mahu inga apito ia. O hinga ku kihanga o mai ai a historia ko ia mo e meanga wakai ai e kau filosefa ki he konistutone mono mahu inga. Pea ke tala noa foki he konistutone Amerika, te he foki Britania. Pea koe ni kukihanga o mai rewa o whakatatau ki tonga, koe tau konistutone o kunau tatau ko toa pe i he ngahi te whito i whakaukau ko ia koe tau ataina, tau mo ui e tangata, koe tau ataina ke tau koloa, pea pe foki tau ataina a kakai e nau totonu. Aia, ka koe anga koe tau wakai atu ke konistutone koe atau tolu tonga. Oku na iloi pena ke ki ka matatala noa ki ai. Oku whaingo fua ke liriwe konistutone pe koe whahinga mea ia oku fie mau ia ke tātai taha hono liriu. Rea.
Maria o pita. Tonga. O foi atoka ngai he kulawe nai ke foi whakaukau a palato ke pure anga mo ko nistu tone ha pe ko kautaki ha. O ku hinga a palato ko mea ko to pe pau ke ai foi te fito I whakaukau pe he ia ke hoko ia ko ka pasa o ku ne wharea o ko wall of form o ko ha ko ganga ko sio ke ai ko no maho inga ka te au. Ko foi te fito I whakaukau o ku tau onge ki ai o ku hawa. Ko hana o hinga he ku osi kātoi ai ngāhi te fito I fuo. Mo u keto-ketoi, mo tamai mata, mo whaunga. Ke ne tū he o hulu tau tōru. Mo ne tataki tau tōru. Ko u tatau koe ko nistu tōne o kou mau, o koe e ku tatau tohi hātkawa. Me he tāhiwa fitu nima. Pa koe ku utatau I he uliliu na whai e konistu tone. Ko ta aru e konistu tone te tasio ai. Ki he umea na e alasi I he konistu tone. Ka koe mahino whaka konistu tone o ku whai pe ia. He ku pehe e tonga. O koe pe ngahi. Ui koe ngahi provisions. Koe pe ngahi mea e malawa ke whai ake ai hano. Mono. Tānaki kapi pe koe whakatontonu e konistu tone. Ka koe kutsio, wakai te nia aku. O ku makatunga whoki tonga mihi e te mahino ke konistu tone. Aia, koe tala noa koe ke hatau whenga ke liliu ha mea he konistu tone ke whakatonu iai e tau mau lao pe koe hafo I lao koe fo I isiu ke hei. Koe anga koe e ku wakai koe ke he tau konistu tone. I he uhinga whakapalato. O I kai fo fia mau ia ke pena I kai ke fia mau ia ke liliu ha mea ai. Ka pau te tau ai koe fo I ka pasa ia koe fo I wall of form koe fo I mamani hao a ia. He koe whahinga tangata o ku fia mau e fo I whakaukau whakahao whakahewani pe he. Ke lava ke ne tokonia ki tau tolu mo ne tataki ki tau tolu. Ke lai kusia koe ke konistu tone ia te ia hono fuo. Ko tala noa fuo tuku kehe ai uho. Ko tau fo I wahe tolu koe a konistu tone mohono ukupu. Tonga koe ke usio ua koe mea mahu inga ai o whe mau ke liliu. Kai orewa pe kua mau I ai lao pe mau I mo molare e kautaki o fu tōtua. Pe koe mea hokoko e tau sio pe koe konistu tone o ku vai pe ko nau tolu o ku vai. Koe uhinga I taha tonga. Koe lahe umea ia o whakarelei pe o ku fia maa koe ke whakarelei I ha mea koe pure anga koe ulao. Koe kapi, koe tānaki, koe mono lao, pea mohono wha o ulao ke tātā puni. Pea moeanga e tauhanga whakarele ai whaitutu uni, ai regulation. Mo polisia o whakaukau tau whakatu mai. Koe mea ia koe I he mea koe pure anga ke tauhanga furihi. He koe ia o ku alu, koe mea ia koe talamai palato koe o ku I mamani, o ku I kai hahawa. Ke tau ngā aue ai. Ka koe uhi ngā tonga, koe uwhenga koe nai ala koe ke he tau konistu tone hono ukupu te tatoki hau ki ai. I he ngahi uhinga ke heke. Pea tau te fito, ki he uhinga koe he wāwhe hongo furu. Koe uhinga ia koe tau pehe, o ku I kai ke tatau e tau konistu tone mo e tau lao, mo e tau mōlare pea mumuri. Koe tau whai taki hangena ko silave ke aiki mua. Ka koe palapare mai, koe palapare mai he koe ke tau mahino I mea koe amuri. Pea koe kai ke tau mahino I tau konistu tone mo e tau lao mo e molare mo no whaunga. Pea koe ke tau mahino I ne whikau aku me tala o whonua. Pea ku asma ia I he tau whai whotutu. Palapare mai a tau tō. Koe ku wakai aku ne kai ki ahme e apa. Koe ki ahme e whe mau ke ririu he konistu tone. Kai orewa ku whai hala kautaki. Pea orewa ku ai mau he whonua ke ririu ai konistu tone. Aki pēe ku hinga aku he kutala noa fuo ke toki I whakaukau, whaunga mo e rito, o ku mao pehe tau konistu tone, mao pehe konistu tone a
Amerikane u Republika e patau monaki ma e koni sutone falanse ko hae uhinga ke tau liliu e fu mo ke to i mo tama i mata mo fa unga e koni sutone ka pau ko ia be o mau sai tau nofo he uho ko fe uho e tonga ko uho ia ko he koni sutone isa i hela ko koni sutone hono to farea ta ha ko fu o ia ko uho e koni sutone o kuno fo ia hela ka pau ia hame a i hela o i koni sutone hono uho ko me ia ko ke tau nga au e ki ai ko me ai ke tau to fa o mai la fa nga ko me ai ke tau ha ko me ai ke tau ha ko me ai ke tau ha ka ko tu punga fa ke ko foi fa kau kau o ha o ta fa no mai ke wa fa fu ko foi fa kau kau eu pe ke tau ni riu o fa ka republika ko foi ria fo ke ne to ton ke ai he ko me ai ko na al ke fa kau kau ko inga ke tau ni riu o republika he ko ha republika ko ka ke te ha ma fa etu ko republika sai ko me ka kai ke tau ai fo irea ko republika po ka ha u hinga ka tau ai fo irea ko e o te aha mawhai tui. Hana mawhai topu tapu, penga hana mawhai pure hau. A koe fo i pala pārema, ai fo i whaka amu ko ia. Koe fo i pala pārema, ai fo i whaka amu ko ia. He kui ai e fo unga ia ke to ake mawhai topu tapu ma mawhai pure hau e tui. He kai lawa ia i he umea kātoa koni nai whai. Pea koe taha, koe konistu tone, ku o stala mai kātoa ai e tari. Aia koe mea koe nei hauko. Pena e umea ene whai ako no tukua ki i koe o tu i, mo i whaunga e whanua ke whai ake ai liliu, mo liliu e lao, mo liliu konistu tone. Whakaofofa e tonga. Whakaofofa ka pauna e tonu ai umea koe ke whai ke ai ngā aue. Kai oa te nau tāmate i e, moe pe awa ke konistu tone, pe osko ia, awa tua me lo au he ahoni, o sio ki he palo pare mā moe mau i he nau fo i ngā awe. Ko hai hatoa i he tau e whanoa, ke tu umai o whakarerei e umea na nau mau i he konistu tone, ai koe nai o si mofo pe i he wahe tonu, pe moe wahe o kupu, to tonu, whaunga pūre, to tonu ai kere kuka moe lao kere kere. Nā hawe u te ke ea ke liliwe, ka tānoa ni ke konistu tone, liliwe u to tonu, liliwe e fuo e pure anga o government, e whaunga pure. Liliwe moe u lao kere kere. O ke sio ke mea mea tonga, koe to o ngai ai wāri, koe fu irea pēr ko ilo. Koe ai ke tau liliwe, o ko si mahino tonga koe atamai ka kai koe ni he kai ke nau lava whai e fo liliu ke mau. Mo vete u me ape, mo vete fo mua kana nau hanga po whai. Ta koe whehui a go whai au me lo au. Koe liliu na e whai a i kai e haka kai nai poto. E koe hunga he ko hoko u mau e pa koe ahoni o koha. Koe kina launa toa fix. E koe mea go pere ngesi koe mea koe koni sutone ke tau wala ki ai. He koe fo i tamai mata ai, koe fo i whakaukau hao ai. Ka paupeu ke awa ke ai pa ke whakakau, pa ke whakapapau i. Ta e toi vei ua. Hei kai tene mau e lao mo molare mo anga whonua. Ka paupeu te ke ilo te hanga mau i. Koe tangata si o kita koe. I ho alu a rase mea e mau kātoa ai. Pere ngesi au pito e mea e tonga ka kou whafokia. Koe hinga me whake whakatala noa, mahina o pito ai whakaukau kuke o mai e professor. O ku whai whake whetu kuaki he ngahi ahoni. Whetu kuaki i he ngahi lipoti na e whai e liriu e tau konistu tone. Pea ku whai holo ngahi tuhu takai holo e kau taki he kuohili he makatu unga ko ia. Ka koe, pea koe ke makatu unga ku whehui a kia ko hai tonu, ko hai kuhala he whangi i mea ko ia. Koe whakaukau ko o mai au ia. Kua osi ko e tau liriu koe wa whehongo fulu e tau konistu tone. Nei whai ko hono tufunga i ko ia. Pea haurewa ai naku mention peki mua na ke o si ki tala noa peki ai.
Pe hau rewa e tangata tangata ia oku ne kone tafa aki e ai kone studone e tangata muri. O fai e ne ripoti ana i he pureanga ko o tui wakano pene. O mai e ne ripoti penta mai e ia. Ku mari upe tau kone studone me he kone studone koe na e fatu koe tupo ulo aki. Osi koe wafi hongo furu ia ku mari urewa ia me he kau he ngahi kone studone le i tahe mamani. O alu rewa ia kau ia he kone studone maulalo tahe mamani. Ko fehu i rewa ia. Te tau alu pehea tu ai pe te tau whanonga pea ai pe oku fie mau. Ke whai mo whai hano toe tufunga e tau kone studone ke whakafoki ki hatu unga maalunga. Oku mooni foke tangata ko ia i he uhinga e ta. Ko uhinga ko mooni ai he ne pehe ko i he koni studone ko he ose ua fe hongo fungu. Koi. Ai fo i tufunga, ai fo i saupuru. Pehe foke whahinga ia ni i ne kai ke uhinga ia ki ai uhinga ia ke fu koni studone fra aluku fua mea tau whahau. Ko mea ko mooni i he ripoti ko e ne lawe koe ai pe ko ne talanoa tangata koe ni koe fo i koni studone koe me he fo i tufunga. Ka pau koe tonu taha ai au whatatau ke he kumau. E kumau ke ne ripoti. Kai ke, ka kuke o se hanga o whakarika mai ai talanoa ai toko taha koe ni. Koe koni studone ia ku monukai. Koe monukai koni studone mahe usai pe tonga ke tuku ko inga te utoki hao ki ai ke ngai taimi koe ai ke ai tahavalu fitu ni mama ngai koni studone ki mui. Mo ngai mea nai fai ke koni studone. Ka koe mea mahino mai koe foi tufunga koe wa fe hongo funu o ku monukai koni studone. Pea nai ai mau ai o ku ikai lava ia i he whakafotunga he lao mo e whakalere o e pure anga ke asi mai o ku lelei. Ka koe mea pe whai i he uho ko ia. O e lao mo e whakalere pure anga koe ngahi palopare malala. I he whakarea koe a tangata tau ke i lao koe na. E tala me he konistu, e tala me he tauanga whai he lao pe mo e recreation, mo e policy, mo e anga e tau whakalere. E tala me iai pe okulere e konistu to ne pe ikai. Aia ko mea ko tala ahoni he tau upalaparema i ahoni. O kuia mea he konistu to ne oku monuka pe ikai ke tonu ia ki he tauanga whai mo e tau mahino. Kono maoni ana tonga koe tari koe ke o wheu i ai beko o sfalawe ki ai ki mua. O ku fie mau viviri au pito, ke whai e toi sio, ke u tefto i whakaukau he lao, mo konistu tone na e whai e ala ki ai. Koe uhi ngāpe, koe upalaparema koe nune hanga whakatupu he ahoni. Pea ko o slawe atu koe palaparema e whangahangai o i whaupāti, pea mo i fo i loto whare area i hono whaunga o taha ki e taha. Koe palaparema a ikai ke mahino, pe koe taha ki e taha, pe koe pāti, o ku whakalere ake whonua, he ku ikai ke mau e tauhanga o whakafotunga mea, koe whakapāti mo e whakalere whakapure anga, o e whakalere whakapolitikare o e whapepe whakapāti ai pure anga. O koe e tuu whihanga ngai i he mawhai o e whare area, i he tauwala ki ai mo e mawhai o e kabineti, pea mo e executive kau ke kabineti mo tui mo whatahatoko ni. Ai ne to tonu ke tauhanga peo whaito o i he loto whatahatoko ni o e aha koe. Na o slawe ki ai pa te ta alu atu i he tatalanoa ke konisu tone o toi hulu i ngai mea koe. Ai a koe tuu koe e tau meana kulawe ki ai koe tuu koe tau konisu tone ai o mea nai whakahu ki ai koe ke mai mo u lao nai whakahu o ku ikai ke mau ai unga au ea ko ia. Ka kohona mo ni o ku fie mau. Ka koe foi pare matonga. Koe ka kai koe na nawala ki ai na nau mau mau. Koe fehu i ko hai e ka kai
ke tonu ke na wala ke konistu tone pe oa toi hoko ai ha mau mau. Fia mau e fo i sau pulu. Ka koe whehui mahu i ngā ko hai e kakai to tonu. He koe kakai to tonu nena tau pe he koe kau tau kei he rao moe ha. Nana wala ke konistu tone pe na hanga mau mau. Ku parapare mare waia ka te au, ai koe ke whakahoko hana tufunga i mo hano sau pulu. He koe uhinga koe, mea koe ni ko os mātā kātou au he kakai koe ni mehe, lere mai ta e whanoa, pe mo lere mai ai fo i hao koe ni ki mua o mai ke wāwhi hongo fu. Parapare ma au pite kakai ia me kau taki me kau matao tau o i umala e i tonga, ke na wala ke konistu tone. Koe whehui lahi a koe ka te au. He ku whia maa e konistu tone ia ka whaha ala ki ai. Koe toko lahi ka hape tonga ke toko tolu. Toko lahi taha pe ka koe whai toko tolu koe ia. Koe toko tolu i he lelei taha pe mo e tau whakapapau i taha. Te nau lava o engineer ai fo i mau. Mo engineer ai konistu tone ke tau toi whakafoki, pe kono toi whatontonu, pe koe ha. Ka koe wakai koe a kutonga ke tū koe a tonga. O koe kia ha ku wakai a to a kuia toi whie whai hanga ue ke konistu tone. Koe ua ki pe tonga. Koe ngā he koe si ilo he kakai koe ni na e nau mau. Matui ka tau toi ngā ue ke konistu tone, koe kakai pe a pure a ngā koe ia pe e te o mai ki he. Nā o si ilo e nau tō luia na nau mau, o kai ke nau ila nau tō pe te nau hanga fix he wheparo pare. Ka pau e toi sau pule konistu tone, kua pau ke tau sivi tangata mo sivi whewhine, kia fo i toko tōru. Kai ke? O whawhokia. Malo e palofesa ko e gifu i wha osi pēnia pea ta wha maa opo e ta taimi. Ko ngai te tuku pe ngahi kupu o konistu tone ke toki a upe ki ai he taimi a uke e ta polokalama. Ka koe atpe ki whehui wha osi koe ni ke ta wha osi aki pa ke toki wha maa opo ai pe ha to e tānaki te ke wha hoko mai ke wha osi aki ta polokalama he aho ni. Koe ku osi mahina be he tau whakaukau atu ke konistu tone ngahi konga lalahi koe ko ke talanoa ka he aho ni ko te hanga peo te whakamanatu ke tau kainga whanongo ai makatu unga koe na e whau ai konistu tone mei mua koe life, koe liberty, koe property ai koe tau ataina ai tangata ke tau ke te tau tolu ngahi mea koe ko tui au ia e palofesa oku kei tau ataina pe tau tolu ia ke ngahi mea koe ni tikai ke whakapopula i tau tolu he tau koloa he tau konistu tone. Koe konga ini o kou hoa ke ai konga koe na ke pehe koe uhinga taha hono whau e konistu tone ke whaka ngata ai mawhai o ki nau tolu ko nau tatake pureanga. I he puka mawhai koe pare mea ma kabineti o e aho ko ia. O te watu fuene tau whiriwhare area koe ke tau ila tō poko haha pureanga te nau hau nau tolu. O tatake whanua, pia tatau e pepe ko hai kui ai. Ko ne tū kohe aho ni, i ho wakai atu he koe toko lahia ku nau whakau kau nau tōru ia. O ku kai ke te lawa e konistu tone ia o whakangatangata e mawhai e kau taki he talu e tau ririu. Ku hange nia ku alu fulahi au pite mawhai ia tau kau pare mia me he ose wafi hongo fulu hao e o ke aho ni. O ku hange e koko o tae whangatangata e nau mawhai. Ka koe hae anga ho wakai a koe ki ai pa me lo au. Io, koe whoke mea mahalo na ta ulawe ki ai ki mua, ai poini e taha, ko usio peke ha ki hanga ai poini. Nai mea na tata noa pa ulawe ki ai ki mua, ai mawhai pure koe o ku ihe pare mia mo i kapneti ku oange pe e konistu tone mo lao. Koi. Sa, koe mawhai pure koe ia. Koe konistu tone whaki, hange koe kulawe o koe kene omi ea whakaiki iki. Hauho. Koe konistu tone whotu mape ngai fo i whakaukau lalahi. Sai, koe roa ao,
Koe mea ia koe te ne lava tokoni koe ke mawhai pure o pare mea mo kabineti. Ae ko ia o ku ikai ke o mai katoa e ko ni stutone. Kai ka manatu e mea koe ni tonga. Koe ta whaake taha, koe ko ni stutone o mahino ia ai u te to i whakaukau. Koe ta whaake taha. Koe ta whaake taha ia, o ku ikai whakaiki ki i mai ai lao ia i ko ni stutone. O koe ai foi mea maari e henu fihi au pito ia o hange ha paradox, ha paratokasi. Sai, koe tau pehe ko ku mahino Bureau of Rights, mahino form of government, mahino land tenure system, i ko ni stutone. Koe ngahi te fito i whakakaukau la lahi peia, o au ke mawhai pure. Koe ne hau koe ki heanga koe e ku whakaanga i hoku mawhai pure e pare mia mo e kurea i ahoni, a e fiafi, a pongpongi, a hoata. O ku i kai tala mai he koni stutone ia e umea ko ia. Pe a ku haure vai o no foi a he lao, pe o ku lava he lao tari mai. Pe o ku iai pe a moe ngawe akia e mawhai pure o pare mia whanatula pe ia. Ai umea ia o ku i kai pe asia he lao mo e koni stutone. Kono fihia e tonga. He kui kai koe foi a mo foi e ko toa pe a pare mia mo e ne foi foki ha mea te tau puke mai o whatatau pe o tatau mo e lao mo konistu. Koe reality koe mo oni i mea koe i hanga ngau e pare mia ia pe mo e kabineti o kui kai ke lava e ke tau fua ma upe ke whakatonu tonu ma upe. Kono foi whaingata a ia. E koe ma whai pure ia he pare mia mo i kabineti. He kai ki tau lava e tau tōruia te tau mate tau tōpa te tau mamahi ono whenga ke moi ke whakatonu tonu mo whaka whenwanaki ma o pepe o kui he lao mo i konistu tonu. Ke sio ke whai ngata. Sai koe harewa ai we te ki anga i mea ko ia. I he kuwakai. Koe mea ko ku hoko i tonga. Koe kei vai. Ai ngā kupu koe ni me he civil society. Ai koe foi wahe tō lufo ki e. Whamauanga, wharearea, whatahatokoni, pia moe kabineti. Sai. Koe form of government. Kono ngā hei fuoi. Koe ta whaaki koe ta ha koe civil society. Koe vai ia mea ki tau tō. Ai society civile, koe vai ia me he kau a kōtonga, koe vai ia me he kau tahalao ai kau oia, koe vai ia me he ngāhi siasi, koe vai ia me he media, Tonga ka paurewa o ku whakawhaha e media ia. Hei kai pe lava e media ia. O solowa e paraparema ai pure anga e nau ngau e harake nau mawhai pure. Pe koe mahu inga ia koe, te ta fōu atu ki ai, he ta hau koe ni, he te ta hau ki he fōi kupu e tolu koe uono ake mawhai pure na ta lave ki ai ki mua. Pe koe mahu inga au pito e media. Aia koe kutari koe ki ai tonga, koe uhinga he ha tonga. Koe kautama koe ku nau hu ke wharearea, nau i he whamau anga, tuku ke whamau anga, tūtau e tāina, pea moe kabineti. Koe kautama koe ia, i he tā i wā e ni i, te nau whaipe u mea, ke kaure reika ki nau tōu i he nau nofo he mawhai. He o ku whakanatula pea tonga ke whahinga i tangata. Ia o mea he wharearea, o whemau ke whai ano whakalele. Ia o mea i he lao me konisu toni. Hange ko ho whehui anai. Ka he i kai te nau wala nau tō ki ai. Koe ulo aki, koe unga he nau o se whai mau, pia koe ke nau ilo poko hai te ne hanga fix, koe whika o wā. Koe uhinga he kau kovi ka nau tō. Ma tui koe kau me i tamata tau pe nia, koe wā ua pe toko lahi hake ia. I kau tama kou nau pure whakarea me kabineti na nau tō e pure anga pe nau tō ki mua, koe pa nau tō e pure anga atu ki he. O nau vilo mai pe nau tō e loto, ko nau tō pe te nau anga wha e lao, ko nau tō pe te nau whaare fōna.
Ai a koe tau sio e koe ki he umea koe. Pea o kuia e rewa pea moe umea i he whatongia o e hou eiki. E ere moe umea he whatongia o e tui tamu ki nau tō. Ke nau toe a mai, mo nau toe tokanga mai. He koe ku wakai o ku mau mau. O kuia ai mama i ho tau kāria me he fo i tufunga i wāwhia ngufu. E ko ku hinga tonga ka pau e lahi ai ngā au e me civil society te tau lawa whao te ulao. He koe koe kau whare are ape mau whao lao. Te tau to e lawa whae ngā he whatongia e ni i ke whawhangu maupe moe i maupe kau tama koe ke toi mālohi ange. He koe kau tama e koe au koe ke whie mau ia i he malumalu e politiki me koni sutone ke tuku nau tō tae ue. Ma ai lele ai whanua whakalu whao whia mau ke ue i lahi mau pēnau tō pe koe mea ia koe te tau lawa i koe o whai ai mea au tō saia ngepe ai lawa whai sau pū. Ai a koe whakaukau ia tonga koe o ko tuku atu. Pe ke mau lele pe kuofi atu ia he mea koe ke uhinga mai kia. Kai koe malo apito e palofesa koe anga pe foke ta whakatala noa ki he kaweinga koe ni. He ko ilo i koe ki u fuhoha lahi au ki he mea ke kaweinga koe ngā ko ilo i koe ngā he polokala mai te hoko mai o ku lahi apito ngā he teu ko ke whakahoko ke tā mimi alu atu tau ia fu whakaiki ki apito i he konistuto ne ke mahina apito ke kakai ngā he mea lahi. Ka koe fukonga lahi ni ku ta osi i tala noa mai ki ai, pe kou tui ku whiunga i e tā polokalama koe he ahoni. Tu ke ka pau te ahamea te ke te o e whie whakakato aki e polokalama, ki mua ki tā mawai kata toki hoko atu i he moni te ui kahau. E kou whamalo pe tonga pea, i he mau whenga maari e, pa kou whamalo atu ki he hou eiki mo tau kainga unau mea mai, pea mo pōtā noa mai. Koe toi aiwange koe ke toi lahi ange mo toi loloto ange ai ku ngā ue mo tatala noa ke mea koe ni tonga. Pea oku hāma reo ka te au ai mahu inga ke tau toi whai ai whakakaukau loloto mo toi whakakaukau ma ke ange mo tuko e iri mo ata mai mo ngā ue ki he whakakaukau koe ni oi ko ni stutone. Kono mo ni nai au ki ai kau tau ke ia he mala e lao, pa koe kau tau ke ia mala e koni stutone. Koe ku awatu au kia mo ku wha atu au kia me mahino whakae tala tuku whakaholo, mo tau whatunga motua, mo mahino whakae lo au, pe mo mahino whakaako. Ku ikai ke pehe ko tangata lao pe mo tangata koni stutone o ngofua pe ku totonu ke tala noa pe ko ia pe o ia ene tawataina ke tala noa ke koni stutone mo lao o ku ia totonu ai tangata ako pe mo ngai pui ako ke fai ha anesio ke koni stutone tata ko ku vakaya ko ke koni stutone e tonga he kai tata ua mo vakaya tamako mo vakaya tamako ko wakai au ke koni stutone i he takamata tānoa mai mo kamata ke utoi sio he foki ai. O atu au me ngā i turiki ke whakaako mo e tala whaafonua pe mo ngahi malae ke pe o whainga ke usio tau a tāina atu ke koni stutone i a te ia. I kai te usio atu au aki haaku whia mao whakapolitikare. I kai te usio atau aki haku whie mao ke liriu ki he, mo liriu ki he. I kai. Ko whengange ke ohanga siofi i he tapolo kalama ko nie ko nistutone, pe, o kui ai hangahi merit i he rea whapapalangi, o kui ai nei hangahi lelei o ko nistutone i a te ia pe, without imposing my personal interest or likeness on this matter. Ke oua te watu haku whie mao, whakaekonomika, whakasosiare, whakaelotu, whakapolitikare pe koe ha. Kau whengangi ke usio ke he konistutone i a te ia pe usio ke konistutone a Amerika, pe usio ke ngai whakaukau konistutone ta e tohi a Britania. Pe oku iai halelei o e kau konistutone i he tuku he malumalu e monaki.
O ki kai ko ni stutone Republika tau to. Pea ko whatongai ma pe tonga hi ngahi whela whoaki i politiki tonga. Tatau pea tonga mamuri. O ku fihi mo whai fio e kakai ai tala noa ko ni stutone i he pure anga whakatu i me tala noa ko ni stutone i le papirika whakate mukalati. Pure anga whakatu i te mukalati le papirika. O mai e o whakamatala ai aki. O spalapare mai. O spalapare mai ko inga he ko e o kukehmi. Ka koe mea koe whenga ki ai, o mai ai uwanga o kunau whaitatau, pe o kunau kāinga o sioange, pe malawa ke o hanga e au toko taha pe, moe halo au, moe tapolo kalama. O justify ai fo i konistu tone ia te ia pe o kuvekiti. O kuiai hano ngahi unganga mo oni pe whakaofa ia te ia pe, o ikai te whakakau mai ai. A fie mau whakae tū, fie mau whakae patoa, fie mau whakaha, fie mau whakaha. Ka koutu i ko ngatai ai whamaapopo mai tānak whakaosa to kou whai, kou whamaloa at kati koe, pe kou ofa lai atu ki he hoik me kainga kumea mai kau tatawanu. Malo o pito e palofesa to ki tā siosio lafitani. E pia whamaloa tu kainga homo ki mamatai mai tau polokalama, pia mono sea te tau ngahi polokalama koe ni. Pia koe ngatai e tau polokalama tufunga whanua lo au ke aho ni te matak hoko atu mo e palofesa i he moni te wike kaha au taim tatau pe i he polokalama tufunga whanua alo au. Hoko atu e tau talanoa koe he konstituto ne o na mo tō ai ka mo te mea mai pe he taim tatau. Pia ko ofa atu palofesa ma aloa pito katato ki whilongo aki kai hoko te whanki tū aki beto ki osi. Alo bito, ofalaya. Ko tau pehe pe South Pacific Loans, pe ke mana tu lewa ko sitalek tu bauia pe mai kautaha no o e whakamaui aia o iloa ko South Pacific Loans. Ko kautaha e ni ua lau tau e nau tokoni a tau kainga tonga mo Pasifiki loto Aukalani Nuusila. Oua na ke tuku ke fuwhainga tā ia, mo lo me kina koe e ngahi mo ua mo e pila kehekehe. Lolotonga e tau whewa uhi mo COVID-19. He ko osi whakanau ka kato a South Pacific Loans ke nau toko ni koe. Iha whahinga taimi pe, hoku ke whia mao sēniti ai. Ke hau ka venga whawhamiri, ka venga he lotu, whia mao sēniti ke abe ki tonga. Pea koe hāpe hao whia mao sēniti, whakawawe. Koe South Pacific Loans, pea tene lava, ke ne toko ni koe. Ka oki kai ke tui mai, pea ke to rewa ho o telefoni. O ke taila ai fika o i whakamaui, noa walu ngeau, walu, hiwa walu. Pete ke au tono mai peki ha mau ofisi. I he fika ua o i Cavendish Drive i Manukau. Peko e ofisi i he whetaulaki anga o i Manu Wellington Highway, pe mo Penrose Road i Manu Wellington. South Pacific Loans, i he noa walu ngeau, walu, hiwa walu. Beautiful Tonga, okay, lere mawhana i bea program a ahi, mo whakamaakolo ai Beautiful Tonga i he Otongani. I kai ngata eiga o whai pōpōwangi e he kakai o ngahi tukui kolo, o tatau pe me niua o a o mai ki tonga tapuni, ai ahi kolo tonga whakaofa, tau ke maa mo matawa mao pe. Toku kawe inga aki foki e taku mamata ai Beautiful Tonga, ke whaka ai mo whakaivia e kakai, pe mangahi whamiri he ngahi kolo ke tau tō ai ngahi akau mpakara, matala i akau mo akau tupua pe ke tauhi ke maa mau pe mo lanu mata ho tau ngahi aku. Ke konga pe ia e tau whakamalo sino mo ilelei ke tau huo, tafi, pe a hiko veve i tau ngahi api ke maa mau pe ke tau latai mo manawa i a ea o maa mo fo o. Nako i whanau ke whanawhana mau pe ki mo ai mau mea takoni, kai lava ke tau mo ilelei mo hao me ngahi mahaki tau te fito ki he COVID tahiwa o ka o mai. Ka mai ki tau Beautiful Tonga pe tau hike maa mo lanu mata mau pe he koe tonga ia o tau lau kau mo pore ai. Beautiful Tonga o ko atu eni i hangalelei ai Tonga Tourism. Koe whanangonongo e nia me kau taha Faustina Construction i he kainga tonga o loto Salt Lake City. Lo tonga e tau whiwha uhi pe moe mahaki whakaauha ko COVID-19.
o kei loto fia be ai Faustina Construction. Ke kei hoko atu e maungawe ofa he whahaita o momoko o e tauni ki ho tau kainga tonga i Loto Select City. Ko mau whahoko foki e ngau e whani i he tau kutoa pe o lawe manua e ngahi community kehe pe pehe ke ngahi access tonga i he wahenga Utah. Lolo tonga e tau e uanga full ko maungau e langa ai i he Utah State. O wanga pehen lewa e ngā wena, te ke fua pe e koe e ngahi whakamore kotoa pe, ki he nau e whakaongai ki ho o ngā we, pea e whakahoko lewa e he Faustina Construction ai ngā we lei pā maau i kai hatatongi. O tatawai pe koe hae whahinga ngā we langa o kuke fia mau ki he whakahoko. Me he ngā we sima driveways, basement pe stepu, sidewalk, pe he ke langa hao deck, retaining walls, landscape, pe koe hapea whainga ngā langa o kuke fia mao ke mau tokoni atu ki te koe lolotonga e whai ta momoko. Oua nā ke whainga tā ia, he whetu taki mai pe taku o ku mau sani tungua. He koe whai pe i he loto ofa mo e fia tokoni maau. Pea ke inasi ho tau kainga tonga i he fia o ku ausia e ngai community ke he i he ngau e ofa o ku mau whahoko. O hounga ki he Faustina Construction, e ngahe tāpua ke mo ui o tau inasi kotoa ai. Pea mo e whakatawange ke kei o ona pe nge ia mo e langi, he ki hi ngau e o tau lava ke whahoko. Ka pau o ku ke maho inga ia i he ngau e koe ni, telefoni mai lewa o lea ki a sione a holokatonga, i he malu noa taha wha ua nima ni maono no noa. Malu noa taha wha ua nima ni maono no noa, i he Faustina Construction. Opunga matai ki wakumala mafaka topo langi si o tapapai nei la laia e pe taula